Цымыдисаг хъӕлӕс ӕмӕ ӕгӕрон курдиаты хицау Мария Калласы зард дисы фтауы ӕппӕт дунейы аивадуарзджыты дӕр. Оперон зарӕггӕнӕг хуымӕтӕг кумир нӕу кӕстӕртӕн дӕр. Се сфӕлдыстадон райрӕзтмӕ сын хӕссы егъау бавӕрд. Аивады легендӕйы мысӕн изӕр ацыд Уырыссаг театры. Бӕлвырддӕр радзурдзысты ме мкусджытӕ. Йӕ курдиат цӕсты афтӕ ахадыдта, ӕмӕ йӕм адӕм хъусынӕй не фсӕстысты. Йӕ арӕхстдзинад кӕддӕриддӕр стыр дисы ӕфтыдта. Мария Калласы хъӕлӕс ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм диссаджы фӕзынд, вокалон аивады легендӕ. Я люблю Марию Каллас. Такие концерты к нам редко привозят. Такого рода мероприятия важны, потому что они воспитывают вкус. Верди, Пучини, Кармен азӕлыдысты уырыссаг театры сценӕйыл Хӕбӕлаты Лали. Ацы концерт ын уӕлдай ахсджиаг у, Ирыстоны фыццаг хатт зары. Уӕлдай ӕхсызгон та йын уый у, ӕмӕ Мария Калласы номарӕн мадзалы кӕй архайы. Мария Каллас – это оперная певица, с которой началась моя карьера. Первая оперная певица, который, в исполнении которой я начала слушать разные произведения, которые на меня очень сильно произвела впечатление. Мариинаг театры симфонион оркестрӕн разамынд лӕвӕрдта Ӕлбегаты Георгий. Аивадуарзджыты размӕ рахастой Мария Калласы репертуарӕй аритӕ. Концерты бацархайдта Мӕскуыйы музыкалон театр Геликон оперӕйы солист Константин Бржинский дӕр. Люди, которые сегодня будут присутствовать, они немножко больше узнают о Каллас. И я думаю, что им это очень понравится. И они уйдут с наполненной душой, с положительной энергетикой. И, надеюсь, будут еще долго вспоминать наш концерт. Февралы ацы концерт ӕнтыстджынӕй ацыд Мӕскуыйы. Йӕ аразджытӕ йӕ фӕнд кӕнынц ӕндӕр горӕтты аивадуарзджытӕн равдисын дӕр. Дзӕдзойты Фатимӕ, Отараты Зоя, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ.